vítajte v Robloxu a tak dnes zahráme, že by nejakú takú dobrú hru a to je nejaká taká, neviem, ako sa to volá. A tam asi budú tornáda, tam budú asi tornáda. Takže necháme sa prekvapiť. A neviem, prečo to má takéto vecičky. Ale dobre, zapíname hru. Neukazujte mi tu nejaké loadingy a čo to je. Jak sem prostě uzrať. Jak chci auto. Ne, toho ne, toho ne, toho ne. Ani toto. Kdyby toto. Dobre, toto stačí. Je to pojasné. Toto auto má asi najmenej koní. Chci robiť drifty, je. Budu to dát. Pojďme tu. Ano. No tak nebudeme. Tato hra má poměrně nebaví. To jsem si tu všiml. Tak jsem si myslel, že bude dobré, ale já jsem se teda zasekl. Takže z tohto auta potřebuji vystoupit. Nevím, proč jsem usmívám, keď takto avatar nemám. Nechápem. Teraz by som dal akože také dobré auto. Tak by som tu F10. Dal Forťaka. Bomba klada. Neviem, čo ma to odstrajklo. A to bol koloso ma odstrajklo. No ide. No, potrebujeme nového. A toto Forta odstrajklo. Vybereme zase túto desiatku. Neviem, či to auto skočilo. A teraz musíme ísť spokojne. Tak. Bomba klada. Prepačte, to bolo. Ferry. Prepačte. To teraz potrebujem ísť, lebo ide asi tornádo. Nechápem, ale idem za typkom. Ešte niečo chápe. Lebo ja tejto hre nechápem. Typek. Potrebuješ jesť? Typek ide so svojím autom. On potrebuje zastup. Ide. Káme, kámo. Ty si bereš. Čo? Ja mám Forťáka slovenského, nepríčiteľa slovenského, to je asi. Pohni si. Čus. Rýchlejší koľu.
tak málo koní. Je taky velké auto, které má. Já to budem čekat. Je to napísalo a já. Kdyby jsem chcel jiné auto. Jsem chtěl mi to bylo. By si chtěl. Tak dobré, zkusila toto. Už se strašně svěskat. Wow, to auto. Wow. Vyvolají světlo. To bylo asi dolů. Není to vyskakuje. Ale ty bych hosil. Zároveň najjacej si. Prostě nechcem to povědět, ale ta hra je jako na nerví a chcem si zahrát něco jiné. Takže čo by to bolo? Že by plaváreň? Jo. To je dobrý. Beru si. Máme. Už jsem se spávnul. A počkej, by se to bylo věci. A já si to dám sem. Postavné a tak se najprv šmítnu těž. Ují, to bylo zabava. By to mám vydělaných byla. No ne. Jsou to, aby jsme tu mali Burger King. Tak, to by to bylo dobře připojené. Je to připojené? Takže já se jdem šmyknout. Wow, to je dobré. Nie potočil. Takže teraz by som ešte kúpil toto. A veď, aha, ja to nemám. Tak ja si na to budem kresliť. Teda přetlíť. Som taký ňoma. Beru prášky. Tak máme. Tak to halo, volka. Ty kokso. To dáme sem. Kokso. To 67. Je to 67.
Automatem je nečištěný. Tuto chodě asi iba bezdomovci, nie? Beru prachy a ideme kopiť dvakrát hotdogové stánky. Rýchlejšie poď. Oj, mamo. A ten stánok by som dal semka do stredu. Že by som stal ale tiež niečo. Takže v tom... Tak to je rada na hotdogy. Wow. Co tu? Nič. Čo tu? Lavičky. No ale ja tu niečo také dobré hľadám. Ja neviem, čo by to bolo. Dvakrát lampu. To je taký jeden. Dvakrát popelnici. Tak. Popelnice. Poď sem. Dal som jednu. A tuto by som dal druhú. A tuto by som dal, že to bom. Máme hotové. Bum, máme koš. Ja sa ešte raz nemusím myknúť po takej, ja neviem po akej, ale berú prachy. A na ne skočím a budem čakať, dokedy budú rásť. Len si zoberiem tento posledný cash a dovidenia ľudia, dneska sa učíme a dovidenia.